alustame. Sutro Viljanargis. Kui ma olen siin neid viimaseid salvestusi aega vaadanud, siis mina olen tavaliselt õigel ajal kohal, võrreldes teiste näitlejatega. Ta ei tunne kella või tal ei ole kella, aga lihtsalt murelikuks teeb see, et ta jõuab teistes ikka nagu kuskil 2-3 tundi hiljem kohal. Kui on kell 8 vaja kohal olla, ma olen kell 8 kohal. Ja siis teeme asja ka, ei ole niimoodi, et ma tulen siia kell 8 hakkan kohvi jooma, siis ma tahan juba asja teha. Näitleja, kes kunagi ei ole õigel ajal kohal, on Juss muidugi, Juss Haasma. Kes, ma ei tea, üldiselt ma ei olegi teda eriti näinud siin. Ma saan aru, et ta sellest saates teeb kaasa, aga ma ei ole teda praktiliselt näinud siin. Ma räägin Mertel, kui hea asja selgeks, teeme niimoodi üle. Kuule, ma ei saa aru, millest sa räägid. Mis sa tegid seal? Ma ei saa aru. See on Aini ja Reinu probleem. Sina ära muretse, sellepärast ta tegele oma teksti. No kõige ebatäpsem on tegelikult Juss. Jussiga ei saa absoluutselt arvestada. Tuleb siis, kui ta tahab, läheb siis, kui ta tahab. Me oleme siin etendusi ära, et nad teatrites ja lihtsalt sellepärast, et Jussi ei ole veel ja kõik nagu lõkkub. Argo! Sa pead seal seeni lõpus vaata jäta meelde siis, et meil on need uued teksti muudatused. Jussikene mind ei ole selles seenis. Aa, Mirtel, sina oled ju seal seenis ju. Kuule, Juss, sa... Ta ei kipu nõu andma, ta isegi kipub õpetama. Näed, no kuidas sa triigid, ma saa aru? Kuidas ma triigin? Sa triigid liiga hästi. Miks? Ära triigi nii hästi. Miks? Mul läheb see särk nii kiiresti selga, mul ei ole vaja, et nüüd vaidan nüüd triigid. Ma just poolt ei natuke triigin. Võibolla, mis mind veel eristab teistest näitledest, on see, et mina olen ikkagi kõigile meeletu toeks kogu aeg lava taga ja katsun sellist üleüldist nagu pinge asja siin hoida maas, et kõigil oleks ikka lõbus. Argo, mida sa teed? On sul see tekst olemas või? Mul on see tekst, aga mul ei ole seda ketti, ma ei tea just. Mul ei ole seda ketti, kus mul peab olemas ära. Saekett peab olema sul. Saekett? Kui Ain midagi üritab rääkida, siis just alati lihtsalt karjub üle. Aga ta ütleme nii, et ta ei taju seda piiri. Kipub loomaks kätte minema vahel. Okei. Kuule, võta vabalt. Teeme nii. Kus on Matuse see habe? Suur habe. Jah. Miks on seda vaja praegu? Ma ei tea, Matuse sketch pidi olema peal. Ei ole. Ta on võtnud selle hoiaku, et igasugune kriitika viib edasi. Võibolla nagu ei maksaks nagu nii kriitiline olla. Kuidas ütled lõpu? Aitab. Ma ei lähe. See on vähe. Seal peab olema rohkem midagi. Midagi, mis tõmbab kuidagi käima. Praegu see tseen, ma ütlen, kõik midagi teevad seal, aga ei toimi. Ja mis kõige keerulisemaks teeb olukorra on see, et ta isa arvab, et tema on ju lavastaja. Ta ei ole sellest aru saanud, et ta ei ole. Tal ei pole tegelikult andeidki selleks. Mis teksti sa õpid? Õpin sketch. Millist? No see jätku. Ma tulen ka seal või? Sa olid, aga sa enam ei ole seal. Kirjutati veel. Kirjutatigi, no jah. Kohati mul tunne, et ta lihtsalt ei saa aru, et mida me teeme. Ma tahan olla see, kellel on kodutöö tehtud. Ehk siis tekst on mul peas enne, kui ma siia tulen õigel ajal. Millist teksti sa õpid? Seda, mida sina ei õpi. Väga palju ma pean siin teistele tuletama meelde, et vabandus teksti võiks olla peas juba, noh. Kuule, mis? Sa pead olema proovis. Juba on laval, jah? No juba. Miks me peame ootama siin kogu aeg? Tule siis, palju. Selge, selge. Oota, aga tekst. Tekst peab olema peas. Kuri vaim, noh.